Oke, lagi mainkan ini. Baru pertama kali mau dengar suaranya dulu. Sumpah dari kemarin tuh aku pengen mainkannya. Embernya kebesaran, cok. Aku baru pertama kali ya mainkan ini. Baru dengar suara. Baru pertama kali dengar suaranya. Ya itu makanya aku pengen. Oke, sekarang Mr. Sun, dari atas. Lucu suaranya. Oke, sekarang Mr. Terry. Juga besar rambutnya, cok. Boy, udahlah, kelamaan. Mr. Komputer Fun. Oke, sudah. Wenda. Sabar. Grey belum. Lagi. Sumpah, Grey lupa aku. Giving. Sekarang aku mainkan. Mau aku mainkan. Nah,
Mau coba suaranya. Sumpah nyaring juga ya. Buset. Apalagi Veneria. Mana nih suara? Nah, ini baru. Grey sekarang. Sudah berut sekarang. Hey, get back here. Stupid Lario button running away. Dead meme anyways. Suara apaan tadi? Coba-coba sekali lagi. Sumpah tadi tuh suara apaan? Coba-coba aku lihat. Ada suara apa-apa? Cuman kelamaan cuy. Keluar. Buka konten lain. Berapa? Frankie Incredibox. Aduh, malah ditutupin lagi. Nah, akhirnya. Sumpah, soalnya tadi tuh aku kaget tiba-tiba itu suara apaan. Oke, ulang ya.